Gerakan masyarakat berbasis budaya majanten ring pungkuran puniki sayan katangiang. Parikrama puniki taler pinaka genah nglestariang seni budaya Bali. Pinaka pangupaya nglestariang sareng nglimbakang budaya Bali, Kemenko PMK mikamkam gerakan masyarakat basis budaya pamekas ring Kabupaten Buleleng. Gerakan puniki pinaka pidabdab majeng sang ngawerat, mangda nyarengin nyayubin sareng nglimbakang kabudayan sane kaduenang. Kadis Kabudayan Buleleng, Gede Komang nlatarang, mabuatnyane pangupaya sajeroning nglestariang tetamian budaya puniki patut taler karemba olih samian angga, inggian pemerintah wiadin krama. Gema budaya sakadi utsawa merdangga gong kebyar wiadin festival sane tiosan. Ya, melalui usaha merdangga ini bertujuan tidak lain adalah bagaimana membangkitkan kembali, bagaimana melestarikan kembali, bagaimana menggali kembali gong kebyar seni budaya yang ada di Bali Utara, khususnya di Kabupaten Buleleng. Itu sesungguhnya yang diharapkan dan yang menjadi tujuan kami dalam rangka melaksanakan gerakan masyarakat berbasis budaya, sekaligus bagaimana merubah sikap mental perilaku masyarakat yang awalnya barangkali malas berkesenian, sekarang kita bangkitkan baik melalui usaha merdangga atau gema budaya maupun melalui festival-festival yang dilaksanakan oleh pemerintah Kabupaten Buleleng. Ini yang sesungguhnya menjadi tujuan kami, bagaimana melaksanakan gerakan masyarakat berbasis budaya yang melalui kegiatan usaha merdangga. Pangupaya sajeroning nglestariang budaya nenten prasida antuk parikrama sakadi punika kemanten. Sane taler mabuat sapunapi ngicen apresiasi sareng nyobiahang indik filosofi wiadin nilai saking tetamian budaya sane kaduenang. Komang Yuda, Bali TV.